أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barima ni mwaka fanya kafo fardal ainu wa fardal kifaya. Fardal ainu di midele wele selile alana mulka forose gbele jamalia kamulu yake ni forose gbele sila mabela kafunuka wodule selile dota silikanya afoto mako fardal ain forose gbele wele e fatita kinya e batita kinya eti fatake ado midele kotun wole serijitale jama susu lani selulani abena serijile tala jenye kana dota serijite ka dotale kafa va elone ita serijita ke mve alokine enengani yasi ngumvatale ni matale ni musu tale ni wote kala serijitale fardu ainune wole ala na ko mulu ka mo ka forose gbele jani natu sila ale bato kundala mikeni selile wole seneyale fo bene ele yere ijere fali famulu foni kuya asenia ijere lekete okula ka senia e fatate wole e batate wole e dentate wole musu kadi nyanyama itise wota kanya slama umokete duna wole loni e mo groupe whatsapp ko kani wa mokete adila kama so nyiningali we po jorodulu kaya mo atani ndaka wole jenze nyonche sia mo bademu saya na mo so wat me mu lo ja nabi mauma se nu fanatina sela nyakata dia allah taala ya ala mo be akwasi ya nyumalika ala kana suite ne simola ala kana bara la mo ka motisi ala kana sila baramine ala kana natabaya dimu ma dunia nafro gbani denyini ni musuko biali motisi ala taala sila mingoson mo ta la kaburu kono finde monye ye mo musudu ma mo compagnie ye mo dimu ma mo compagnie ye mo woli mata mo ko ye mo foi ma mo kabila la fingema mo compagnie ye moi dinya mata fuinya amata bia moko ye wekela mo la suni batu ma mo woto moko dunia ya weka mo kara mo trosi nya sanne katali kiyama ala mo tanga wuma wo fardil ainu di serigitale ado serile dota serikanye elene sundon vanye va ile kana sunu to lene ile ta sumbe duinya wotebe monsieur comédien nye monsieur ile kono mali ila tute ni ile ta sundu nye wotebe ili si ni ile ta seriki nya wotebe fardo ainune wole forose gbe wo wa John Kingi na be ma forose gbele ni make kala kaburu kono la bitasa ilo na mo bari mawu woda mina mo kete kumaduka dani mana se fardo kifaya ma mi wuli ni kabo jamaka miye ni jama grupu do ka kesla mawulo awe wuli kabo do ka lo ni nyini ye farda gbele le slama ya mi kono parce que ni malon do me vaya sililo jama fefe lo ni sililo ni be kando le mani kafo ala ni le ma fe non do tate na kile tali donc bato kadina kunya belon wote force gberene ima kafo ko dina ko be akitabu susu ya bello kasa dama wote forcele wa ikito batu ke la kamino ikito siri ke la nyamiga ikito ala farda gberemularo kafo ku yake wo fardul ainu susu ye nyagbani ijereka komo itanya kise iku nyamiga itaye ni te ka do tayeni ne ko nya kise e wo bara susu yalo wo lonyi ma force gberenele ni ma wo lon comme au kelma sahada ni ma kelma sahada lo ka korolon ete silama libebe ni ma sundo nyalon ka kenyalo ka tinye kulon ebi je tinye ni ma hiji kenyalon ka fisabande yalo ebi je tinye yadina kono ni ma zakatu fuye wolon adite mo ma ye wolon yote yadina betinye ibulo siri bete ni ma siri lo kito mi fa siri da mi ala hanfu kata si siri la bana siri jita fana bete
ka lon ka korolon ka bara kenya lon la kisisi jesene yala kasi lola alanyana ka batu ke ni mawolon siketala imina to mina siketala ya batu te se valider la fomilo nam kui badewuye mi fefe lo ni na pena sirigita kala kanatu lo asiri mino ya aya sirigita wati kando le fone abu ana bara junami de ka kanatu saya a kangani ya si a jusu la kundate sirigita la ni serifana ale kundato serifana sirigita la dala folite de allahumma nawaitu salatu wudu zuhur non wote e fo milialo ikono wa adala foli mi de le nyen dala e mado je so kono ay kodi ay kandule fo kanatu dula nyena akingi na kandule fo ako bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is ana mine fo akadu nyen kono be bara mi damna ala to sene mamina e ndi ala ne tanga nyi ni fe ka bonno ani kosoma nyen mi kono akadu aburu ni manzini akabu ni manzina don kadu ko abano amakunyala nyala sijitala nyen kono abotola ako gufran nake e moti ala jafama abokane keni nyen kono aba mi keni wala ata tola ana mi de fola sijita kolo ana kane fola de ana kane fola abanu ko sirigi tala kabo kenema ana mi de fola aka siriala lo akodi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu akafo اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين اكمفو الله تعالى انا فادي اكورولي اكو نبسيا batu ke masa site ye tunye la moka kami batu wodan ala lele de ala kiri flanate masa mina vana besi ya muhammadu ye ala kila ala jonele ala kila dene kana moma andi ala moti ala ineke tube la bere dole mumi ye regreti la jumula mumi ye regreti la jumu fitinuna kumata bere ma kamona die ma afri ko nyawula akatawudo manda na bumbatalo a jele la basi jele doya kula ala sosoko afitino e wona la jema wala ki jela si ala ma vite kuingo batke jondili kwa ala jani inge jere senia boadole mumi ya aje senia kam musliku ya ye kakon womi ye koso beta koso sanvetali inge je senia boale inge je senia boale ni sirigita kunyumala ni jene ba kunyumala ni jene ba kanzoro ni jene ba kunyuma ke kana tunwa ile ala nyako ni na sirigi kantinye ne ke sirigi tanya lombo abebele ka sirigi la nyakata no ile ala nyako kwala inges umo de inge mo senemandile inyakorodiani ya batuke jomlula aseneman lo ne akasati no foi inge wo mo senemandile kabakole ni de ko wulu ye wefola aba mulu fefe lo ne anyakoni abatuke kwa bebe afufu mulu alonga do made wa asabati no mulu ala kila tasi yaka wulu na kami fola kana tuni lo la si lo ya kana ti lo misi kono kana ti lo la kenemata kana ti lo alimami komata wallahi ala kila nafongani sallu kama raitumuni usalli sallallahu alaihi wa sallam wumo senman fefe nya sebe ya dinama wulu na komi pratika kana ti lo ajoromedia wulu le ka fa nyanani ate nefe ya noni wa lo ni mona na ya noni aberebere susu ala wulu na timina kamino kana ti lo la ala adam masanya ko kasiri woleni afana mi fo ka ya noni mona te wule fo aba no kwase itala aka oduo wuke aba menge ni wala aka na seri korota
ka seri tapi le be ka mangan be da tun ka fin be fermé ka téléphone ou la sa ki lo ka dinu place jolo lo ate tieli la sa majoro mi ate juslo bola sa majoro mi aka télévision ou la sa aka fin be da tun kuma bele haramu ya to amani mouvement bele haramu ya to amani tu mamino ebe pi lo la seri lo akilo ki dafa seri lo ka seri korota akodi Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salat qad qamat salat Allahu akbar la ilaha illallah aka sedi korata ako alabo alala bo fempele mbesi ya batu ke masagbe siteye mafo alakiri nebesi ya Muhammad ye alakila sedinele aina selima aina kanama seribi la lo batu ke masa siteye tunya jere mo ka kamin batu mafo ala la bon fembele de abesi ko taw kane aya farabu kano aya arabu kanya nyin aya lo aya folo ay jo mo bade mulu frini aya fa kwa ya sila ngukano akani biya wulu fede alu yere ketalo na kafa ala kote wole ate si kinge fawe kamera lanye ka jedi nye bela kwa lu isi ngukano eske wosi ila wini ala kanema jonkete kamera lunye di kone sila kufo diye belon nizila mbarakanelo ate ala kule woko akete kumami nyaina depuis sanyi waki san chemena ne mwa welo ni motima mima suba kuma suudi memba kafo mo besi sila sinwaya sia sinwa kano français sia français kano anglais sia anglais kano romain sia romain kano zufria sia hebrew kano konia kaisi konia kano maninga isi maninga kano fly isi fla kano yoruba isi yoruba kano awusa isi awusa kano mo biasa motima memba o kole wini mo fene sigiri ala abara wuda tun ala fitina wuli kabo mo jamana kono ala afitina wuli kabo mo koka ala akuna firi abe ngu to tinye abe ngu lambina bin abe lagine lambin bin abe lagine silama uma no abe silama ukuna ji abe silama ula malo abe maninga yala malo abe mandingula malo abe ngula ngala malo abe okay kafuko sumi nula ko nule haki buyani dinya hakiri dobe ko nu mani ka wule ko passe monte kanzinya ina han faweta lo tu kama dina fabriquer dinye peisi la kamino ko nu masika wonya yi etininge minkeni etinin belo bongole minkeni hakiri bo beta hakiri bole ko wule kene nungu langale ko mote kamena ko mote ko bubu ya fisia mole ko nisi we afisia mole ko mod mason karabu kanya ye mo si mu me kono mo be mo si ke ko mo manyayi ko mo fawni si la ana arabu kami burumbala kisi ko wulu nalmalile ko fo mo we mo si mo takano ala mo tanka bo fitinama ala mi fitinamo aya president ala haki ni madama ala mi fitina wuli kabo mo kamo badima aya arabu kankara wana kilai nasiya wala ako salu kamari tumone usali ni mo nka foko kana dalule aya fanya ko kata die danne kasibila beasi la arabu kanula eni tadalu su awati mi de ka foko musi mo barakano ilele na dalule nute na dalule de ilele na dalule parce que eni tawe ya joromi inale inangu karana mo fe mo minangu kana ba woti si la kamindelo wo ma dalu su ka foko nenzi barakano ele mine dalu su ni jibri weji ko mina ubia kilaba Muhammad wena kana fulen sallallahu alaihi wasallam kwa isiata ngu kamino we ka lele ni tadalule numulu mosila arabukano ifa elemina asida miala ngu kano ibemeta bemeti sila arabukano lo ibeme wota bemeti asila arabukano lo sinama ya we san chemelulu cheme worobo mo ya frafinja manaka asia wole wo bete asila arabukano lo elemina ni kokuyale ni be lele ni dalule nute dalu ni na de ne wole mona na usaz babauma milu ya dalo nwala kwa yita dalu nyi kana dia kwa na kono mu mi be ku jula dana wole na dalule
elemi wa fa ko sungalo makono ko kalu ko yabe bo elemi na kalu yina eleli sela ba eleli na dalu ba mulu ko kwa mayi elemi ko kwa be ye jama ko kwa mayi elemi ko kwa be ye elele ni dalu le ina yina di is nyaka ke la seli ko le mulu ko kwa mayimba wuluti la sela elemi ko kule ki wa ye mu million chama cho eleki ne ke ti sela ko yanama me nyamiri ka wuli no wa mi da ka mo usazu baba wuti dalo no la mu mulu lawe ne dala jani wala ala hakini madi mom ko mini mine ka kafo siri korotan ne ini mi da account siri wuli totena mo bade mawo siri we wuli la ni kaba siri ko tado kandi do foton siri we ba korotala iketo kandi le fola ekedo ikaka kandi le fo wo kando fotodi mote nata siri ko tata jorola siri makita jorola mona kuno sunya welo parce mo gbeani siri ko no joromi ni wecho mo ayidiale mo afeka wole jaza bebeke ni kaba siri ko rotala iketo kando le fola utu iko ebe da falolo iko Allahu akbar ala la bon fembele ala le plus grand ebe ba fola iketalu amme mako ate kumanyimaka ibafa ala kabo mine wo danisiala wo arabu kanto ole ko Allah ala itina na wo fola ibafa akbaru wo korote kafo ko inawe faniwe ngukano kafo ala kabo ni kafo ala kabo wo koroye arabu kano le Allah kabir Allahu kabir kabir do akbar ya bon kabir le wuti sela nyoma kubara arabu kaneni kabir akbar kubara ay suratu nuh ma fene ba kabir akbar kubara bon wole fanani mais ni reka fo allah kabir ala bon ay lo wa fo seku ya bon mais ni ka fo Sekou est grand, mais Moussa est plus grand que Sekou. Donc, wuba dia kafo difo yerebe po aya ala kubaru junala fo bele siri dam na joro mikeni farda junale siri lo abaye ahadu eba fa fema ahadu arabukano fiana tenyini na wala utu wa iwafa fema arabukano wahidu isnani benyini wala salasa benyini wala arba benyini wala kamsa benyini wala mi wafa fema ahad flana tenyi wala arabu kangaran la sibe utu kumi wafo fema manie kano kirempe akwadannewe wofia na tenyina vawo ama serito formuna ala kila na dia mo manyanga mo haki do ya kana se kafo ko mokete wulu banyona ala nyamodu nam serio la utu nikibi lo serio te ebe ba serio la wila ebe ala akbar junafo eko Allahu akbar ala la bon fempe la kafuna Allah est plus grand ebe ba ufola enemi de aka do di ya foto wele mako seri dala kadu aha seri dala kadu anna son ya dia de we seri dala kadu mi asia me mo ke ta bel suruma ne fani ni kamu mo ye mi fola ya lo kwadi lewe Allahumma ba'id bayni wa bayna qatayaya kama ba'idta bayna al-mashriq wal-maghrib اللهم نغني من قطاياي كما ينخى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أغسلني من قطاياي بالثلج
wal ma'i wal barad mine siri dala kadu wudule me miaja bete me fola jama grupu mi lo ne anyana ni wodulu ye wona me fola asabati ni agbeni akanye propre jama grupu mi lo ne anyana silo ni wodulu alo wuru na ba rakursi le sia surune wuta lo ni yana dana mina abedo kanye wuna wotala moni alusi ama ye wele kam ngete wele fani weli la be a Canadien juna wula adar ne degré lewe ani lo ja I wele lo we mindele subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka amina belo kuno suine beka ki tante kamilon kera hanya nya su bedima iya haki kata janyanyama ikakilo ja kamilon musa bule forosete siri kanu ko wule wa siri bara yi jiri ko wule parce nene alu fefe mo be kela ali para dia dulo mo les expérimentaires ko ka fuku mo adula mo sala ka bake be ka do nyinina be baraka nyinina be ya fela ave ki sola ni sara ye waki ni le kalola ni ya patron ka chemelu la ka adia ni belenye minda ka la batulo nu ya nasi nu nyina abelo nasi nu abelo bara yu korota ayalo anwolo ko mo sebete ala ko mima wali nyini ngulo mo aberebere nyina e sara fon ne kalola ko waki ne me iya nyini na ku ya patron sawaila e chemelu la diaka ou bien cheme fia la diaka me seriko we nala awe fa do ye sara mitala chemelu aye mitala waki ele ko kwa cheme fia bilota a cheme ni bilota dinema ebe ka wi die l'enfant ele monsieur wi die l'enfant ala kuma kan susu we nala ka fukula fo ila belo du manda no ne ko wali nyini ngulo ila belo sanveta ko dengolo ile dembelo fanga mali ko surasi yalo ile garadi le ko mi beta sans fait ile président ya nyini ne la mo do président ya nyini na eduyon wo président ya nyini na ile lakuru ya nya nyini na eli nya bola lakuru ya le fe wole minule kamo wa jam moto wo mano bara warani dena finge etati danda dengomi na imame ko deni fa buiti nyonya alkiyama imame ko babuito adenya demburito fanye imame ko atate buri ana ya system ni atate buri la nyongo amalo ko ana du fatati nyonko litali kiyama ini batati nyonya ko litali kiyama la nyana parce que deni bayawe franwulu ka bala sa yawe bakala woduru wete abeti nyombe na ye weye onire bananga ki dinatinya la ikenya inatinya la imusonya inatinya idenya inatinya imusolenya inatinya la ibani falenya imasoka ala dinaka kenyama ubi inatinya la ya assistant uye ya avoka unye ulu kido uya fopela iche controller wala imuso controller wala wolinyinisi yaka ikaya dinatinya onya etatilo la kiremde fala ala hakini madi moma eko midu umini do selida la kadoulen subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka subhanaka seniya ile ala nyede Allahumma wa bihamdika moti ala ani itanu bele wile Allah ta'ala wa tabaraka ismuka itodo be korotaw ito karama bamini wa ta'ala jadduka ani yasidana timinu mini wode ile ala nyaw wa la ilaha ghayruka ile masale fianatila bonyotila batu ke fengbe te moka kami batu fule ala wala inyon fiate du ko atisano ikirin pele mérite kene mo ibatu amala siri dala kadu mi adi awi ki fiama wa si akaramo adi bo wala awi dinalo gbe ya mo be awi lo gbe ya na Europe a condition be dafani bu American we visa DV green card wo condition be amisikala zara tite biala iyere fana kalo ka fo sono yalite yefiu akite afanyanga ni market tinatala afana tinap dunia kole wele de dunia kole wele d'autres we assurance ordonnance dima
basi mi fanga bo bele cho I wele nyi na ku wosa kama so mi de fe ya fe ya keneyas ebe me mi ni ala che keneyas sana ala mima e makote wotala e jere isi utu ikonde bo ala kete moni alu ya du jabiade ala ku belo majinu wele dia ni nunya sanga soro joro ka fo ka bunye soro ala fe kigbiria ala fe katangala nyini ala fe wonasi ni mobe ala kete mo de mede e jere konde bo ha do me vani ni we wonyo ono jiri kagbelu le ya mo ye me voila mo me lo ni silo anyana ne wuru ye kumasia ma bale fola ya wodo mi dele mo ne alu be bani wala passe wuru jenyani adole ni do mi jenye ma be fola kana to alfatiha tala mo kana ta wala kana ma fingelo jenya alo ma wotu ni mo mako kaka wala obene kiririke nyama ko wala we dia siri de la kadu ya sia bale kadana timi wasi ya bale moteta obele ama wala timi mwata wo bonu kwa la kite mi de fola e banu kwa siri de la kadu fola yimi de fo a'udhu billahi minash shaitanir rajim nindangala nyina ala fe kabo suite ne kurula bonda mima akana suite ne nibla na serimino parce ako kwa beka bara susu kela ay suite ne magbe kama pala wuli ko son modi ni midaluma kwa be fo seri loye kwa fanameka bara susu bara nyuma bara sobebe bidamina ala tolila bismillahir rahmanir rahim wuli ko son mobe wetu a'udhu billahi laye wekela moye bana wala wadu mi fenfen vanini seri dala kadwo ani a'udhu billahi mini ani bismillahir rahmanir rahim mo be wo be fo mo da korole sufe o tere fe seri lo mo ke de wo be fo mo da korole mo al-fatiha sufe seri wulo mo kana bo wo daminale alhamdulillah kata tere fe seri wulo mo abedun afoite ba kanama me kafu da koro mo fana e conseil mi dia kabe wo joroma mumlu ye dako kuma kela ajusu kuna miri kuma ye ani dako kuma wutekine mumi ya miri la kuma ma weye wo turote biala adako kuma lo wote konde la serila e bi dako kube al-fatiha 40 sello findinya fui i dako kuma la bo ituru ya me ni kaka al-fatiha karana serilo terelo fuitroye idako kumame itadoni juso kuna kafu juso kuna te idagbu wakate pie wa fuite bola ida wotebe we miri ya kumalele wa wote dakoro kumami dele yafo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin e fatine me kato itrofe te biala yada ko kumala wote siri kenya le duna we miriale le kako kara mirialo kwa ala motama ama akenya bebe dianyona donc ni mo me kakisilla idako kelo musolo ni tilo selile ilo ja itue bia idako kan yemi fola abeke sabule ka suite ne mabula abeke sabula I kan me fola wo korol lon ebulo ini ikuma kambe baranyon ve kimiria sabati sello kata mi waka miria lokole e bi miria po alaka ijuso kunte se ka ala ye serimino ate beibu suite ne fana bese kamana manadula mi beki ikuma kana mena ki korosi ikuma kana abi ya seri sene ya ibu abi juso kun sabati kata si ya seri bana ala hakini mati mona komini nakaba uzu billahi fola ka bismillah tuwala al-fatiha ta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mifonya fia abeye ou bien sawabe maliki yawmiddin ka ma sama ou bien yafo maliki yawmiddin do yera ba fo maliki yawmiddin akorowule abena tartid finger do akorowula mais asabati ni ka fo amma ben wotede nam maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فنفونيا فياي آمين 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 فونيا فيا وبكاني نعم كابمي دما asebeni bitaye asebeni amin wa nyayini family buma eleni media kan iktina alfu samana kabaka mimu sama ko fla be sama nyonve kule ka fodi utu soit i alfu sama i mimu kuna sunya wala i alfu sama balito i mimu wasama comme afanya fia mbotoni amin ou bien yafo amin nam ebayi ala anya yemo bi mo badma selemine nye fetale ala anya gba mo bi wo bono ala do rukui mo be ka sujidi lo ba mo al-fatiha korofa comme ale siri kumbale do al-fatiha la ndale amu débrouiller eko alhamdulillah tanwi allah ta'ala ta'ala rabbil alamin alami davem betile motena tafsir bakela arrahman ama sela dunia nafuro mini dunia damu susu koni la yoro nyima si yoro nyuma buife nyuma mobili dagbere muso nyuma ni de nyuma ni ke yoro nyuma ni toti la maya ani neme susu jili de nangawulo mi jilo mi fonyelo fefe kwa bela kafonu ye alaletali rahmanu korole dunia neme kuna sun ti dunia neme mi ye atena tubu siketalo adendi yati la bana amusoti yati la bana amombi dagbere ti yati la bana awori ti yati la bana acheti yati la bana adamu a president yati la bana atete la ka choka ko sanwe na kana baraylo ala ko saya na to barala bak tatan anatu suya le kato kalkili chemeni tambeibe dengolo ba musuko le ba waliko le ba chako le ba fin siyoro ko le ba bunlo ko le ya ju beteni da fakasi sala hukumate et tout programme ba bilibili chema saya na fo hof e midiwe baduka eni dinwa nyonye wati abe ban tamiti be kunya mafene ni ke dukuru ko abe ban malaka kani nyani agu bebe ban fende ye ite jimina mingo ini de wa nyonye we ban ini musu we ala nyoya we ban ya do ni we badu kuru ko ka ya fonya minata we badu kuru ko ka ya visiti la baneni ya siyoro la baneni ya mombi la boye ban ya kati sezuti ya nationality ti ya we ban ya Facebook la kuma we ban ya WhatsApp ka kuma we ban ne kunele community maw ne le coordination chef lo abela banune ni na jebeli Facebook kaw ya wajibili Facebook kaw ya dongili law ya sarama yaw ya fan club po akeni taw ya jeli yaw ya dongili law ya mo chatimi wa yew mo jatimi ma yew 50,000 vues 100,000 vues wo be banune ni bitiu itawe kwa chema itadele buyeno ina minga ini we tatoni ko dunia nemeti wele alale arrahim mba alikiyama tamite bana kadaw jannatu firdaus jannatil adn jannatil mawa quld wobbe la kafunu wobbe neme min kono wole neme bambalile ate bana kadaw neme e atimi yayi mitipirila ko tiye alalile mba ala tole rahman dunia nemeti ate fo mosi ma dunia mi kono ya ate fo nabi nyuma maya ate fo meleka maya ate fo jina maya ate fo monivi maya ka fo dunia nemeti ata ale midele ebe ta soro musu ya bi dengo bayama ebe ta soro musu ya ku dengo bayama ebe ta soro che ya de ne ala me ate musu sola ebe ta soro che ya ku wa ama denzo ya kela ebe ta soro bo i deseni dunia neme fandu la lika ku beke itina besorona i deseni joro dolo i deseni donc il est atile jetai wole arrahman ala ema ba dunia tayre beso ay foti se ka beso
i privé na dula wote soro ibe nyima so la ko itutu nyima so ko fukati sa ito wo soro donc wole ko son afone ko dunia nemeti ala alikia maneme bambaliti do ete se wo soro na feo fuwi je fwa ala kolo ya fuwi je don ala kolo fuwi ke gawale du ko fuwi ke lolande du ko mi ko ka ki te dunia damu sulon bali sunguru ba musumina ki je di alama ani ala sirias ya le kakila den ko makata ala wono ya moya allahumma ya mukallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika ya rabbul arshil azim rahim kud alkiyaman neme bambaliti maliki yawmiddin alkiyamalo mara masale alale aja iwajia malakate alkiyamalo malala walijuta malala kiladeta malala atite malakale ate jinale ate nabinyumale ate wakulale ate tubabule ate farafina ate faragbele ate arabule jenetaye ko Allah batuke masa batuke fengire mini ko wole tayi e ko maliki yawmiddin ou bien maliki yawmiddin alkiyamalo mara masa alkiyamalo masa ani alkiyamalo mara masa afonya fiya mbekani maliki yawmiddin malik yawmiddin alkiyamalo mara masa alkiyamalo masa che loli lon kitite lon masa che kitite lon wo mara masa ni mo me kadien ma wallahi ka kije kuro ala nya kudin eta manga wutu kafo yina ala sokulo kadaw nam mo bade mawu ebe bo awolo e ko di kabanangu kuma badu le fotoni iko iyyaka na'budu ile alkiyamalo maramasa bamini alkiyamalo ti bamini iyyaka na'budu mo batu bekela ile ala lenya mo tefingwe batu ile ala ko silama amina mi fola ko kata woye jina to wurudila e malo silama wu makabani bi silama amina mi fola ko kata woye we Dieu batola we jina konindona we mani mwe sola we sisa ki kisi amfara nala e wodo bato dolele sila mamina amfola ko we sela fingbe to la mini ala tekine ko we tala ikalina we ti nyongi na kaburunya we ta kaburu batola we ta kokum batola we ta la ya sudala ko jitala katale america wulo kanale europe wulo ko ya sudala ko mini ko jinamilu wo fe ko wulu lohoro ma wulu barakaye la mo fe ina fonga ne wo iyyaka na'budu batu mini wo itani wo ka jina wunyedi itani wo ka sudala ko nyedi sudala ko na jela la sudala ko na jela la awaye mwa musiriku ya barawuka nyaminga alama awaye mwa wula ka mwa serite jerela ewe ba serila ewe ya mi bara sulo girigiri jani le kema si se fini bara ilo ilepu duda gbangbani ilepu tafu dendani la mo bi kono si ne meso nyanyi gbani ilepu kurungba si la te suno ilepu la muri banante suno ilepu su ine de matin ele monsieur bakoye wodia ele sunguru ele monsieur funu mwewu bala su wati bel rendez-vous le premier bara ju joti wuni suma wu bara wati be na fendi tununi ayala po ena mi fo ano ina la wala ikoko dunia tile alale dunia alkiyama mara masale alale dunia nemetile alale alkiyama nemetile alfatiha we na tauhid rububiyya tauhid uluhiyya tauhid asma'i wa sifat awe na bele الفاتحة واجيلا كودن فيمبي إن إكوكو رب العالمين كودن فيمبي تي على ليلي توحيد الربوبية توحيد الألوهية إكوكو على كينكا كباتو إياك نعبد إبدينكو على كينكا كباتو كما باتو بكيلي الله تعالى كيني توحيد الأسماء والصفات أتوينا كفوكو الرحمن الرحيم الكيما نمتي أني دنيا نمتيني الكيما نمتي ewena atoni amwangu tuile ja amwangu tuile arrahman na atole fanani parce alele dunia nemetile arrahim fanabete amwangu tuile abaradale atole ebena ufanale tauhidu kabla sababu ndamini ebena bele alfatiha kono ena sabamina di katile ye mwe banambarala subhanallah baratenia eko wa iyyaka nasta'in
ele ala jati kirene moi demeni benyine ele ala la mule kinene dedla wala masila ma kurun wallahi bilay sila ma kurun anyu wuna falite du kuro koka e momeni lola ala nyako mele ka wunyakoro nabi nyuma ukokoro nabi nyuma mo wa chemene mo wa mo nani mibe kani lo wulu akuma babili bere mine kafo kabakata au kontreke mele ka benyalo ne mara kamulu asia adama deni adu dan fempe la kafo nune ulu benyalo na ele mi kuma fola kule ala kirene mu le batula ele ala kirene dunia nemetini alkiyama nemetile mo kake fefe nyina ya mwanyina ile ala tole la mwanyina ile la mineni le ya samiri to uko jina batula uko mineni le ya e dana fade ya serilo awaye mo seri utinya ni nyamenga ni mu moka alfatia korolo ka barala foi tilese sarala taun bara foi tilese duti ubara foi tilese dozo konindondia foi tilese jomenati tanjina domba ubara foi tilese muibanan para foi tilese komoroti uni jobatula foi tesi elese sianguni di ubara kuya wali wesunya bona kuya feka wala bo foi take utule keti sela fingbe tola ni Allah Ta'ala te eti maji fingwe uti tisara kabo kokunya uti teseki kisi afrana uti itake ni ka alfatia koro jere lo kaba kimilama mo badimo o bonon kalado e ko kuile demeni be ya penyini na alalela e kake dengolo ko ala e kake musukolo ko ala e kake nafruko ko ala ndate Europe yanyin na alala ndate America lo yanyin na alala ndate joro yanyin na alalila woli ko so alakilate sallallahu alaihi wasallam ate salatu istikara la blala ase baula su anitere adi simi miane jabiruma ko ala kila keninde ate sa baula blala salatu istikara la istikara selila le como ese sura la blala sa baula nyamenga como mone alu se sura karana nyamenga ni ko ala kila te salatu istikara la blala asa baula tanole mingo so de kaneti simu ibana yala kunani ya sigara kinya kila yere ma delika sigara ka demusu yama ka musu yama ka danvesinya agere ate atakela agere lenye wakila ma deli ka sigara ka amusu yama ka dinya amaka abonzo fuinya muyudo sini bi kunani ya sigara kinya mo badi mawu minde aka kila na tantala sallallahu alaihi wasallam ko bela kafunu yallo parce que nabi nyuma wa la nyini tele ko bela kafunu nyasi alala idana fa nyamenga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in e boninde wo ala deliko moti tawo kinye e boninde wo ko imado alala jere ala batu amma fo moti ta mo nyi madu fe me je ke ta jila ko wali jule e ke to wolo nadi kila na jila minde kita ka yekiti ba ya lofia fiasi makata mo gbe fe ko wuru ke awe ka wali so ko le be woka awa fa beni amoki ne se kake minisire jama na kono yebe ta do takabi ali nyitate ebi dento yekata mo gbe dini mi ko be gbe la ko lele awe mo lu to fo kawala bokaso la ele do kaso de ndile ele mo lu to fo kito balo ele be okay après abanu mo lu ka kenema uti we patron ne do yano ningu na fa ko ne mo lu to fo ko mo do mo lu ka kenema ko mi da ki mi to biala e kede afadi amote haki soro e koko iyaka wa iyaka nasta'in mo ikilene batula mo fana demeni benyina ile Allah Ta'ala kinela ehdina siratal mustaqim mi wajia mola yako ala batule nyefe sani na ibunu fo alanye miwe wajia parce ako iko ya abagia ko sabaleke ni nyonga ni tauhidu uluhiyya rububiyya tauhidu uluhiyya tauhidu asma'i wa sifat aya mafene utu Allah na mi de jia mola al-Fatiha kono we na kala ke ni ji kitabu cheme ni ji kitabu nani abebali parce que aliki ne nani tauhidu rububiyya le kana tauhidu uluhiyya le kana tauhidu asma'i wa sifat le ala ji kitabu fana tedi animite mingono ni manamine ala ji kitabu te wole we na ka yahudi ya una bible sanje mingela injili sanje minga ate bible yala ate injili yala oko parce tauhidu rububiyya tauhidu uluhiyya we tinye tauhidu ruhiyya we tinye wolo tauhidu asma'i wa sifati we tinye wolo tauhidu rububiyya kirede wolo me tauhidu uluhiyya
asma'i wa sifa abe wo wuri kabala wo ka ala kitabu te wole utu danike masa wo sabatini abu ebe mu mai ngala ka firi na sonso akeda funya kwala na sane du dana waje mu ka je batu akeda funya do abe Jesus do ba fa Jesus ba do ba funya aza abe jugbe to funya abe fingbe to funya aba funya ko fingbe we de meni la samoma sa mirito ube funya hali silama kuronduru ye uba fo ko jina to mini la ke yani ewe mini ala to la dena mini la ke yani ni afeka fado mola fo jina to mi malala weta ko nyabo we ka ala ko te wole utu ewe tawhidu uluhiyya e ogbe kabala ewe ala nita kadi adam venduma barati yani mo bi joro media wala masiri ni mu me kami korolon wallahi bila ni kalfati ya korolon jikitabu cheme ni jikitabu nani bela kafunu korobe fubu jikitabu cheme ani jikitabu nani kura naki nani fuebene sura cheme ni sura ta ani nani e wabe korofo kabbe finge wamone alu baramina andali eko ihidina sirata almustaqima ndi afeka joro mi découvrir ena alfatia aijana fonga nguwena tauhidu rububiyya tauhidu uluhiyya tauhidu rububiyya midele ena fonga no kotanu alanye rabbul alamin qala li davin betile tauhidu rububiyya tawa ebe daniyati alama qala na fimpe dana abeti alalle tiya ewo davin betike alalle rabbul alamin alami davin betile arrahman iko ko dunya nemetile arrahim alkiyama neme bambali tile ifana mabdawo de ade iko maliki yawmiddin alkiyama lo mara masale alale maliki yawmiddin alkiyama lo tile alale amasa chele alale ewena tauhid rububiyya le danike masa ibena wale tiya masa ibenale alkiyama lo masa danvu mara masa ibena wale batuke masado tauhidu uluhiyya lewe iko mako iyyaka na'budu wujurole tauhidu uluhiyya le batuka kakejinya wole ale ala kimpimi davembe damasamino davembe mara masamino dunia mara masamino alkiyama ziri masamino wokine ka batu ibena tauhidu uluhiyya le batuke masa kimika ka batu wa tauhidu asma'i wa sifat ewena kafo ikoye wa iyyaka nasta'in mo demeni benyini ile alalla ebe abeda fam demeni we nyini damna alala kafo ko da alamina fembe dana alamia maraye fembe koka ala kimpe wele ka batu abatu dole do ademeni tayna ko dua mukul ibada ko do ye batu ku ngorolele mo wetime wolo al usul salasat la batu ko do ye batu ku ngorolele donc ewe ala delimi ngani o ja i batu biri le ma ni kata o ke davengbe nyedo ni kata dengo nyini jina wula ka soro jina wudu te dendi lado ebe ala ni le tawe kata dia davenduma ebe ala tonyo ile tonyeli la te do alijina kitu mbara sula ebi jele tonyo mi mo ka ala tonyo bi jele tonyo parce a foite se alama aku kwala beki banne bato ko mate foite na masayala premier mutu we ko juka ne zonation be harakika boyda na digbela na amma foite ne amma dirika kote ne ala masayala afana te foite ala wa ma wolo al fatiha le ni benede nyaka kuna de mo be na biai eko ihdina siratal mustaqim mba iwes kuma ba makotunu eko ala komi moi elele dunia tile lele davembe damasale lela dunia mara masani alkiyama mara masale mu le kine batula moi demeni benyina ile Allah taala lela wo demeni do mine de ay hakido wo demeni juna mi dele mu ala ihdina siratal mustaqim mo ana denyini few mo ana musu nyini few mo ana fefe nyini few mo ana dunia si nyuma nyini mi few mwanyini na ile Allah taala fefu bene imo kana siaka sila imo kana kamo bia alijine siaka kuma kuna sunewu
imo kana fo bene jane mo ana dengo nyini law mo ana misoko nyini law mo ana ameriki nyini mo ana europe ko nyini mo ana dunia damu susu nyini اهدنا الصراط المستقيم مو كان في بين با إمو بيا إلى على باتوسيا بيبيكا مو ماكو منا وليه الفاتحة دي ده صراط الذين على موكا سيامي ديما موكا جنل تاسياما موكا كنانسيا سومي ديما أنا أمتا عليه إلى الله تعالى نادين لا كدنيا تكون ما دي مو ملما kabaka alkiyama nyini sono ya anye aka jannati firdausi si barake dunia mi kono ya kini bo kafiri na fukoka kini bo una fali utasi ya jukoka ka jete a una fali denzoroni a una fali kumani a musliku ya baraka a kodonla ka kote jubatu joti uni jubatu la ula ki kote jula ani jubatu la ula kile ala kiribwandi ya siya nyumata munyi mamuru na obale ka nabi ni mawula ani nabi ni mawula batu bawula kada minasi na nuha mouma kana sikira ba muhammadu ta mawula munyi ma fefe na obara ni makela nile allah taala na diya nye ka alijine de wuluma ko imobia wulu kwa sialeka mulu na ka namrud boni kana na utata asia jule wokote frangu na utata asia ju wokote wulta asia ju kote kafiri baba fefe wemulu wetimi karuna utata asia ju kote silama ju ne nabi ma ju ne silama ya dina ju wulu tunisia ju mulu kakasa uta sia ju kote hali bimulu silama ya contrôle asu contrôle tele contrôle an silama ya atafeka la kume wulu sia ju minga anafuru ju mi ya abu silama ya kerala adde su ju mulu ya abu dina kerala la adde musu sarandamulu ya abu border yala adde musu sarandamulu adde gambe sarandamini tele fumulu ya abu silama ya kerala allo ni fumulu yala abara fumulu yala amidia jumulu yala wulta tasiya juwo kote de ala abe al-fatiha yin wole ko sonni mo kal fatiha ni ka al-fatiha koro jere lo ikaki ijere lo be kule ala heneni mo mulula wulu ya tasiya nyuma ku mo kana ka mo bia wasiya nyuma leka ala woke monya ghayril makidubi ala emoneni mu'mina ghayril maghdubi alayhi wala dalin ele ala moneye mulma jangata wajibi la mulna firila na keni yawni nazar ni le ala moneni ama yadanga ye mulma yaf ikuni mulula kata din jahannama kono nyakeni yahudi ya mulna ala dinai na kanabi ni maufwa aya landa kwaso aya dunya dinya kwaso ani yahudi ya nazara imwani ni wulu menuma abanu ko nabi nyuma so nabi ma cheme abisi halu na be fala aya landa ju koso aya jedelo baya koso kwala wulu tasia jumini imwani ni muluma ikana moke wulu dile de mo fo samia na wa toana mo wa me ala mo ya kila dina me mo yi kuma kame mo we dinya kurana ma mo we dinya siriya ma mo we dinya ya kila dina kila dina vika nyanga wallahi mowe mo adie adabite mo be baranya ni kaketino kada si mo sa asi yoro kabe joro mo lo pe ku mo ko mo lele wa mulu na afola ko no nete fa dina ko lo de no nete nje futa dina ko be de mulu na afola ko no kwale civiliser ni ka je firi dina la ka to je la nyina la ala ko fukata sa ya sama wulu ta si ko de mulu na kura na seri ya jere mala kabe ke korokine kwala jurmu ka fari masale he masale ama mo tereke ala wulu ta si ya ju ko de mulu na tunye yi na kiba tunye lo ka to aya ka firi ya tinye li wo musiriku ya silama kurunya barawoka han fukata sa ya na lo ka baralo kana makusa ala kana moto wo si aka mo sa de ikitafu awole mautuku amin ala iwoke moye ubi jafwa amin ala idiya iwoke moye weye al-fatiha dadunune islamaw nile kana ba minase ebe al-fatiha fo correctement ayemi koronya yi e kaba mina utu wole ko son illa ni ala almami jina tokila ruwaniya tokila ni warala talabwa
mo tatinye bwa ilela ni wala misi be elenya na eki batala siya misi be wala kati si wo musiri ku bami koma ekiti sika fu ekiti sika si lo kuruna fu ebe salu mi kata la so ibina atayi funa kata so alla nyatinya na de mi musiri ku bawule ni lo amasu makama si ka soro abe jibota sabinyela akila de ma jibota sabinyela abe jina to kila kila simu me ama jina toki kumate malaka ama malaka toki kumate jina toma kasoro Jibril na proposition kela sina Ibrahim nye afirito la talo kuni mademe akoko deme ni miye nile Jibril nati ale nya ala ni lo suna mbediama wanabo ninga ki ijerebe kone njisi lela ta ala mafanuto ala mafunya kumbediye ya deme no ta enjini wadina kafo kone malaka deme nyini mini ala die matekini anu ya do malaka ta wutu de ma jina ule ko jina ule muso di amoma jina ule de ngola te amoma ala bo bani amata jina uko amwa ala la mone si a e dendi forcela jasa jana ma dun ta balo ma yo bara julema ma silita to mi mo ban wala mo ka sura do nyini kalaka wala ka aya do nyini fakra o ma tayassara min alquran ay fingara al-fatiha karan ko miwe noyala makabo kurana bala hadisi ko tede ali hadisi kudisi wote karan sura lo kurana aya etise wotala ka woke kurana sura dole kata sura ni kurana be yonfe mais non hadisi kudisi kuma kanti se tala ka se dike wala wote se kake kuma te kavo kuisi ngo kan yere fele hali arabu kan to fefe di amino ni mini kurana arabu kan te yere tisisi la wala wote arabu bi sisi la silama ya mino bi nyasu be di ma arabu kan gbele afete tuse kurana arabu kan mina mais hey aya kewe ay tuune la wole ay comedien ya la wole ate biya kono a hakika wolo wote arabu kan gbeye nu fefe na finga nga mo fete funya yolo aya fa nu male ko mota arabu kan wala mi susu ya none aya fa uma ko arabu ko kurana arabu kan wote arabu jere mi fola ye wonya ya nyana aha kurana arabu kan de wole de aya da madiyaka kamino kurana arabu kan de wole abisi la wole propre mais ate dan fo kurana nani mine kilayi nasi la bino ate al-fatiha karana nyanga ar-rahman ar-rahim te kalana bu aha ate karana nyaminga akarando tini voilà wole baraya bo wole harfu se yani wole tono ya bon original lewe wole jini kapo ala fe ala jere na mina kalina kataka be lahu mahfuz la kataka di Jibril matamidi na kila dema kuma senemana ni nyanga yewe kuye hakiti se woko eke ni monsu mudele hein itidadi na danwola ala wata dina na formu mina ya bogola mina na ka halije la gbela atebe produit la ki je la gbe ala dangaya ma mine na okela note ate kafa ase netala biule tala tabu tala ta sindala me ala na kulolu mila ka wosanje kapo ala ta original wodanga yama kumate kafa ala selila na formu mina ela bolo ka wobita kana kasora hali wi jere la gbe ni ala nyona aha ika weja ni febine ala hakil madi moma awle na dalule nute dalu nyina parce que nuna kilai na sila tene nu dalu nyingbe teno mina kamwa lo na bawuti lo sola ngu karan ngu finge kambe mina mula ne fe dala jani wela ele na kilai na katao mahali kante surmana mina ngula ba wutu na sila arabukano kasa mu na le mami de nate alwa ele nya ko wutu ko mu manga kisi arabukano ko mo ka kisi ifakanelo ekete afa ku dalu nyina aye ku na fuye la mi de lo wala le naou e maladiya ban lo ni we nasi itaku kata bo akura na makure kura na fuyi la okola o dalu nyina ikumba ku wo kumala kitu ya tunye plenka mo we na ka fokule fatemine e dum dalo e fato le Muhammad e mo de na ku fato te wele ku fato bebe ye mini mitekide ewe anema wala de depuis juin ngam fato mine vale Muhammad mine ewe e fato wele mota kamino e fato wele e fato le ni ma badi mago elele ni dalule ne ko ni dalu mimbu ne na longa vale ni aweba ala hakin mad mom ku sura nyini kala ka mona alukete sura mi de laka
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد كفوا أحد أبي كاين ala hakini madi moma ala nya yemobo obade mawu wala akenya bereberele e banon ko wala ko e banon wala laka e kaji ejito la ruku ilwa ina kaji ejito la iko Allahu akbar ala le bunye fembe kodane bunye beti e kaji fembe le bumba ala tabunye le fembe sanfe e kaji ijito la ete uri konka kana to fade ijito la le wo fola sanyi iko bidi kala tire we bakuma wala tirla mi mistake ye mo usoro na sello welene anya ma ko bidi kila kenya ko bidi no few ate ala ko fo non wotekela ila tire nun ta fola parce alfati yani akwa sura karawati lewe me ijito la ni we de ko la ko la tire no ni we ijito la ko bidi no to ekete ala akbaru fa wole woje ebe bi ko bidi na fana kila kenya wa na soro we pa alfati Allah akbaru fola ijito la le egberengu we bala ebruku we ba ite fara we bala egberengu dala kadatu ki bidi ki kola kenya kunya ki bidi kama ben kunya wo wuri konda fanu joro wodi aye mo bade mawo ay haketo battery wo wuri kon joro nu da fe wodi aye e keta fa wo joro le dia utu subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim سبحان ربي العظيم سنياي مساني مسميا بون عظيم مسبح واي كماملوني ادلو يه اما مفني حكيلا wole ko so ala ko hakili kisati wule ale kuma kanya ina senya mi fo kanya no ni senya su mi de esi le ala makola ikite ala senya nyami de ma denga dama abu muso kadama bu bakadama fakadama aka batu kumo juu batu anyamenga ikana abatu kulon balia koka ikana batu kuvia kaka ikana batu nochema ikana abatu kosochema yala senya nyamika wolewe ele ko subhanallah senya masanye ela ne ala ko dinya ala bi na senya di den soro adi nyima jalu nyake ni machene musu ya bara ele ko senya alanye e ko musu yi alabu musu ti ya be ka korolo ay walangale ko dile do to awe bana fo jene ba ko ena ala senya di ele ko ala le senya masakile ni e dongo ko ala sabalele ala keni sabale di mo le na soro na wolojo o ga ena senya di ena ala senya di ele ko ala senya e masanye ele kana ele wo batu nyaadu ye fu kosono ejugbele woke fu ye fani bebu kana ka wo batu suke ena ala seneyadi wolo e mala seneyade ele sise ki kisi afara nama de kosono tala bu lang sara ka kawulo kata jiri bon dangula jiri jusawula nge kula batula musa gbanu deni le tula ena ala seneyadi idungalo ala tenemie a bon pele wole musiliku yale edo wolo jina to kilo ala John ala na femiru dana kapotalo ele wulu makawulu batu ele blanda makala batu ka ala firi dunto e fawa fata ala ba fata we aye ala taobla nu kamino masu kono ya wele ni mota landa ale ni mine keto masu kono ya e kene ala batu bale samedela ena ele na fadi kule je kuru bale alanya itaslama ya utani aboni ni parati ye ne mobi ojorami odi awule ala nya mobi e kwa subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim
do ba fo subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ama haramu ya akanya abe bara jidi kulele e kola wuri to la le ni ka boruko ilo ma fa ma go wuri kon gbengu mi abiri e kola wuri to la le be na fo tu e to abiri ni ka kuma fo de e biri e kola wuri to la le ke ta fo sami Allahu liman hamdahu jani na fo liman hamdahu wa so e ko wi la tere nyo abe lo ifari kuna isen kuna tek wo loli mi keto ni wo tu e kola wuri to la le na fo la ko sami Allahu liman hamdahu ala be joni ala be meni ke a jon ya ala tanukana jon me ati tanuna ala we meni ke jon ya ala tanukana ati tanukana ala we meni ke wala sami Allahu liman hamdahu koralew ala we meni ke a jona jon mi ya adama satanuna e kola tirinu ko tu wo lolo wala ka wo mo te bo serila bori la abenata period le abenata tane ye abenata watile ye dela mo bara susu keta abenata tane e kola tirinu fe wo lo kire wo da fanu kono e tuto loni wala ite presila kajide e kete mine fola rabbana allahumma rabbana lakal hamdu hamdan كثيرا طيبا مباركا فيه etofa yito la le de fasro iwi kola wi iloni lo wala beneki dafa e maji position taba foisi iloni kila tiekete allahumma rabbana lakal hamdu ou bien rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi eba mubarakan fihi wofala ina to ji ko planta la sujidi la wa mini subhanallah do ta wuli kon fo basaya kumbasi allah akbar subhanallah sami allah akbar aketo rabbana lakal hamdu fa abe akti we basadula subhanallah mite siri kenya nyumale ala kila do sallu kama raitumuni usalli aya siri kuma ananyi na zila nyanga donc wa rabbana lakal hamdu rabbana e moti ala lakal hamd tanwile nyada hamdan ala talujere jela kashira miasia toyiban misin yani itale de mubaraka fi barakayre min itale musi tatede itoyibane moka kakilenya bayi wo fote kila tinu neto wuti to ajila de tuma mina wuti be ka ajila do eketo be ka jila we de kole la jila sani iti nasi du mawatimi wa soro ebe ala akbaru la tie itin kana se du ma fon kafu ma ala akbaru la tie ba parce ala akbaru fodi atitis itin we ba sa du ma fodi atole afodi ye ide kole wati ebe de kole la kabo la tie no watimi ijile kautu ji woche mino ala akbaru wota fojoro welewe Allahu akbar mi mistake ye mosi ya mazoya halika mu katuloni latini kara akbaru fo e pourtant ka ko fo akbaru iji wati lale we fa ji woche le wota place lewe iji to la kuye kando fo alanye e kete mine fa Allahu akbar wadu kete o fa kalonu to fo bene kwa le selima fa ka non ala hakinyimadi mo ala nya yetuzu donc okite ofa ijito la le iji reji la de ka itiwe du solo na we na ke we ba la barula te la piu e sote mi de ma itin la nun ko du ma kinu barala du ma ki buru ferefia la du ma ki gberengu fla la du ma e se wono mi ko fe ka wol bandu ma hein woda fanon ko du ma e fan woro vla me bebe du ta nyoki ebe karaba ebe kalo mo we ban wala masujidi joromina di ala nyeseri fambele kama so ebe bi birina eseken yo susu kota ebe bagiela kwa afisia ile bi afanga abuta le bi mbewe ngo me van pedima mi wi dia na nyaka di nyen ma inguchi nyaka di nya maltu be nguna nyatila ni vinga tila
miria ko ni mi mayano ni fo ibe danjoro mi wutu ben wodi man ben burudi man ben zon di man ben pinye di man ben van be kuru kabia inye nena seke van vana ba be koli dula duma dia do fama ji danale fama ji danale duma dia ibi ite na seke bu frefia mi na we okoli inya dami noro ni fembele we okoli dula ar itindami dia ni inya kisemi dia ni itinda inya ko dia le dia ni itafe no sama ebe wala dula alanye wole ko so mimanga kake danvesinya fala kiri ifali kuru fambe kabe karaba alanya ala ko mi jolo maw ala chila ko moye sallallahu alaihi wasallam ko moni ala cheya suru ko mo debade ni adama de fari kuru che fani korobla ni fari kuru che tuma mi no be ka sujidi lo nya kata soro musiri kutile kile to boro la kile bu to boro la i sujidi mi binala yala makotala kasi we ba itate ko mingala ala kawlo ete brûlant donc wo sujidi mino kwa yedu wulo seya ye ala kila na mo jamalla wodu wu joro mi ni sujidi kono ave ka du mi kayi ayi loja du mulu nani kuya na kono wala du mi nani ala kila hadise selma wulo ayi wulu nyanyini na masa arabu kana mafaye abanu ko ala kufo migela ala kufo we mi dele seri mi kono ya sujidi mi kono wole subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la seniya masa korotani bamiye sanaya ndiye masa mi korotali fimbe sanfe seniya masa nye ndi alanye masa mi korotali fimbe sanfe ebe bawo fola rabbana atina kidiya yew اللهم يا مكلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وكيديو استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه وكيديو ربي اغفر لي ولوالدينا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا وكيديو اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وكيديو اللهم إني أسألك توبة نصوحا قبل الموت وأسألك حسن خاتمة وكيديو اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى وكيديو اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وكيديو سبحان ربي الأعلى كوفي سبحان ربي الأعلى كوفي je dis bien subhana rabbiyal a'la kofe do mi bi dia nyutu iwofo mine akela mo adu wunyina a arabu kana malo parce akagbere ya mushriku taye adi sita wolo ani kwa na nani mulle menu yere fefe no be amobi oni ko wali ju finge feke sa finge na lo ben asia ma mushriku ya kan ya lo e ba fan li jahi kutubi li jahi seka amadi tijan li jahi tel abeta mana kansu bedi dalo mido nani hadisi kona ani mi nani kura na du mulu nani kura na kona wallahi itita musiriku ya misikala zarati ya kona wole ko so mo fola du mulu nani arab kanu ay wulu nyanyini ka wo korolo a barakano na masa arab kan fola ay afinge kan fa banu ko subhana rabbiya ala fola yidia wo be se dahala le na ubeni womat ala mo be seba wo banu ko la eko eki wuli eka ewulito la etitinto aduma kafa Allahu akbar no itimbo nko dula sani ni sikila kenye eko itimbo dula jani sikila kenye isenko kakafo i kamide fa wote wole Allahu akbar ebe bala baru fala wi si ke we isi kila kenye isenko ka fo di utu سبحان ربي العظيم ربي اغفر لي ودنا ميجولو يا كما سيما بفويا وا دو ملو فايا نو بلا كفونو تالو دي دو كو ربي اغفر لي ربي اغفر لي ربي اغفر لي ala jurumu kafali ala jafan jurumu la ala jafan jurumu la mulu kena abelo do mana nu fo bale wulule mulu keni sudan sumo wule mo mi ya fe adina ale fembe bara yibiribiri so e nataba ya ka wali ko lo nyaminga cho e nataba ya kela ala bara yini no tini
jurumu kafari nyini no tene anni gbele alaka jurumu kafari nyini na anni gbele alaka kaira nyini no anni gbele alaka alakiribandi ya baralo a jusuku abe alakufo kamena abe lo sanveta ale wele ko wulu ya fadiya mokete we fani do ba fo Allahumma aghfir li ou bien rabbi aghfir li kunya wurumvila mi foteni do kabla wurumvila mi fotoni abe o be fo jani ay nato jila sujidi flanal ikita fadi rabbi aghfir li wa arhamni wa ahdini wa ajbirni wa afini wa arzuqni wa arfa'ni. Aha, ibaye mumriye die kuruba baule dunia alanye nata baule ala kolo ebe wulu baye sudan su mulu mumini ya jalanya nyina kwa beti lo alikiyama be sa kaburu kono loma ata kaburu mene ko nyuma bedi sula mafo mulu ya fa kwalenga ta ambuli kizwe ainga ta la dibi ko ne fitne la mene akanyite nyingone kaba nyitoro ya masu ngando osi ya ko bauma se akwo simbo ne ku belo as aisu ko abasu ko simbo dia na belo tini ala mota o mo suma jela nyina ba su ala mota o malaka na mona aluka osule ye ya fe dia bedin ile dindaya e ya fe de ka dunia bedin no so fule ele a fe de ne ke president mais ala ko ile a fe ijere ike mo belo tongole min du mi ko rami dele rabbi aghfir li qala njurmu kafari jafan njurmu la warhamni ala henena idia mainemema wa ahdini ala ingana wa ajibirni ala ingaraba kandu ya dafe I ala batudi ya bakenya wa afini ala ijafanema nadi ya nati abara jula ijafama kange bara juke bwali warzikni ala I harije fue ni bedisula akaira si afe ijo warfa'ani ala indara ya korotai kanandara ya be mu'mina mi fala ni mu'mina fati ala jurmu kafari wulu kinele hal yastawi allazina ya'lamuna walazina la ya'lamun ala beloni nani loni balila kenya wa kutisaka kenya amoba ni ma abebele fone anyeni ala wo hakinyi madi moma nam waodo una sonya siaida moba de mawu moya belo sunya nule fanya nani no tan na sonya siaida akanaye ni dogbe kata na sombe fanya usazi na fanu adu wo na sonya siaida aha ana sonya siaye hali numuru ni mota wo befola mobe mobu kamina mobu keniwela wai wasi ya manu la kafo ebesa walumi ya feki ya silame ya akuno jamba utaki ya silila mele kije masunya alala o watu ubeye ni sodia bawe ki yako londulu ijela meselila iya siri kuno jenya nimi duo ujenya maule ule kanifanani wo mo fana afisia ele minita sunya badegbe kela ala nyaka de boba o be kai ji suji di fia nalo eji to la yafo Allahu akbar bunye fin kodan Allah yafo subhana rabbiyal a'la سبحان ربي الأعلى جرول يا يدوب فسبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده دوب ف كسنيا يند مسا على مسامي كورتاني أنيتانو seneyai alanye masa korotano mini ani tanu nyuma bela kafuno yale ala talile woti wata double we awa double para isoro ku ba jurumu kafari ku ba here nyini ngo ba sutara ku ba kanyini Allah taala fe mo ki da ala batu awi dadi ku bela wi dal kiyama ku bela mo ki dan ala batulu abi dan limani awi da tawhidulu abi dan ala kufolo abi dadi ko bela abi daliki ya makonyuma bela dunia konyuma sitedia dunia kaira ko sitedia misini ala batulu ala batu konyuma la inamu da iwafa kumbi dan desi amana
la ilaha illallah firawuna na ele kede do yewulu na de chembeli ko sorona u bona lo mi dele al aqwa jani jana manibi wala ko sala ko inna a'tainaka al-kawthar fasalli rabbika wanhar inna sani'aka warabtal tuma mino kila fado man woni mo kila ala kila ma sallallahu alaihi wasallam ko dindabu muhammadu ko we tala abi sallu me ko banne o dindabu dingbe tabu ala ko kwa ile kila muhammadu ju a ko teni nala donc te midia ida allah taala kamena tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasra an-nar سيصل النار ذات لهب سيصل النار ذات لهب وامرته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد قوتين امكو بسا ابو فيا حلقي انا نفو انا مسنو نفرنا دونتنا فوي كاري كبما سكتلا مكو بسا اجانا مكونو juru ya ana muso kanu lo makata afrika ke janama ta kabo tamalo juru de benu kablula kata kulungulo kake janama a de unte se foi kela a muso unte se a foi a kabla batia te foi sur la to watia ba umu jamila anache abu lahabi kila fado man dolewe wole ko so ala kabatu lalo ate serifu ko karama aidala ko to aidala ko gbaw serifu ko to serifu ko ala bu kabatu lalo lo nyote kila fado man ne wolo kila buna mule abu lahabi tabatia da jini ka bombarder kama so mi de fe amma ke tawhidu mole tawhidu minani is nabila ibrahim mabewo mi kopila wo fama ke tawhidu mole wo tate jana ma fatate jana ma kaba kanga lila ya ka ala kanya kuwenne ile ibrahim mandelili le de wani eka ni kanedeli kafiri ya kula mushriku ya kula mingo ele tamingo mo kanteli kafiri kungola mbe barawul ndadu adu jabi keto barawul le kajia jere ka kaba anan dalla mo me akula ne wa barawu double ele mina du kan ni jangata double wole ko so iteri kake hali ibawe saka kafiri yalo katilwa makala la henala de ni ka fo ala we barawu ji kakati ibaka kaburu kono hali ni fa iba ala motama donc kumati terima kumati icheka firima kumati ide ka firima be sala amma sasila mayalo kuleti lo malala jafama ala kela ala sita ala duta e ba fola kwal ni kata soro ikami korolo yeta ke kwala be bawu jile ka ina du ka minga abita fitina la se o makoto ala montauma nam lo junale bani we seli lo beketo tani seli susu abeketo minyalima la différence mi de lo junami ni lo to wula wele se dala kate lo to wula auzu billahi te fola lo to wula se dala kadu te fola to wula auzu billahi te foyutu e ban mi se dala kadu fola subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka auzu billahi minash shaitanir rajim e ban mi o fola lo juna wote fola utu fo se di beba ni na fa sa fo lo junala wote fa utu fo seri we ban ni na fa la fiti lo junala wote fa utu fo seri we ban ite ni na fa la seri fa na lo junala ite o fa seri fa na ogwe lo utu fo seri fa na seri we ban lanzara bete e fa a lo junala ate fo la lo fia na ate fa saba na ate fo na na lo fiti bete sa fo bete fajiri bete e ba fo la a lo junala alete fo la utu fo seri we ban seri dala kadu ani auzubillahi minni wo fodi ya kimpele seri dam na joroda kala famu ya di moma ala welike mo bari ma mo kete o video biaye wa mitu ni le mo atimita hiyaka kadala folikete hali mo manado akorola bi mo na ofo watigbe nam kala nyamo bi ala weke mimbia ni tahiya ma lo sefana lo flajuna wa bana mo kete tahiya karana kada abduhu wa rasuluhu mo wi katolo fi asili kata ya be karan kaba ka salatu ibrahim yake kadda jali do wuke mo kata afola attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لفلاوي بنا موكتي دناي أفونيا بيي التحيات لله زاكيات لله طيبات الصلوات لله السلام عليك أيها نبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مو بوداي نمو كبتاي يا بكراني مو يبا دنا يا مو يبا لفلا جناسيلا مو كتيلي مو يبا لو بسيلا سيرفانا لو ناني بيبي باسيلا تايا كرانا باني كتونو تو كسلامو بيا مو كتيا فولا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها نبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد مني nikaba sura tu na sonsia ma yi wa me mona sura tu do mfo ani we yi dawo dia te sura tu gbe da me to tempo ni me be woti aka nikaba wala i dajal tu wutu ala parce ala kila ko ma dajal tu wuke kambo jere tanga ka bo dajal fitnama kene muso amulo amutu malo mulla wo dajal tu wu minele milla to tayya ko kan salatu be ba tayya karana ka salatu ibrahim yalla ko ka iketo dajal tu wule ka masi dajal tu iketo kan اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب الجهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة مسيح الدجال ودو مجا أبلين نينغالي كاجورو دي ايدو يفلا اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر إكا قبر بلا يفو إكا جهنم بلا يفو أفلا بكاني l'essentiel finvi ami toye sorodu ukon Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr ikada mina wala ubiya ikafa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr ikami mi blanye fe ebe sila mi fola wufla mi bekani foitala putere atala donc kala minya mobu ebe ba mine fola motenata hokmaja ama obla insha Allah weke tayya ani salatu ibrahim banune ani dua dajalu e ban yafo assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah badi maw kala famu ya di mo makano ya monya ala weke ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما عملت ولا الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.